Kristu tùng taq kèní vpǿì we pèmè nvmchv̀ng ma. Dvni tá lúnshìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà Màtí lèga 6 tut 7 ciq kèní 15 ciq yv́ng kèní tá lúnshìlv́m í daqe. Namaq vjú èrøtnøng dvgvp wv́ngzàrì røt dø kàciq màda bvtnì bvktvng mènà nínøngni, namaqí nø kà gvzà luq dø èrøt kvt wa gvrayí táā daqe lá nòe. Wervtnø angmaq taq mècv̄nshìnøngni, kadø íe wani, namaqí nvpè svng shvni mèrøtnøng dvgvp kèní ni, namaq kapà èrøtnøng we angí vsháshaq íe. Wervtnø namaq vjú èrøtnøng dvgvp yadø èrøtnøng, muqlàng tvlvp èvl pè, namaq vpèá, nøngmaq vpèá, nà bø̀ng svng shànshér dø vpø̄ laqshaí, nà móngdàn laq tuq daq, muqlàng tvlvp mø nà nøt í lòng dø rvgaq tø̀m gø laq í daq, ni vrv̀m nøngmaq raì we v́mpà dèni gø nøngmaq svng èzí daqsha. Nøngmaq svng nàléì rì kaq nøngmaqí chutnāì dø, nøngmaqí vléì rì gø èchutnāshà. Dvløt rā yv́ng nøngmaq mèshurshà ni, mvgvm mvshvla lòng kèní nøngmaq svng shèlutshà. Kadø íe wani, móngdàn gø júlnønggùn nvng dvgùng gùmshvng nø dvciq lvpat nàò èíāìe. Yadø laq í daq wa èrøtnøng, vsvngí nàlévtnøng we svng namaqí èchutnānøng kvt nø, muqlàng tvlvp mø namaq nvpèí gø namaq svng èchutnā daqnønge. Vsvngí nàlévtnøng we svng namaqí mèchutnānøng kvt nø, namaq nvpèí gø namaqí nàlénøng rì svng mèchutnā daqnønge. Dvni gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshvmv̄nnøng.